Светлана, Татьяна, тӥляд нимды? Светлана, тоже Светлана. Давайте, али финал. Кин мыным вералоз али удмурт кыл, кудӥз ке кутске ы букваен, эшшо? Ыж вал ини. Со, вы знаете, мон туннэ татчы лыктӥсько, малпасько, зэмос толалтэ нунал озьы ук-а, о? Тани, эктысалэ озьы-а? Ойдо! Эшшо одӥг пал чакталэ, сактылэ татын ву. Пилиськиз ке, пеняйте на себя. Итак, до последнего сётӥськом сэре обратно. Кинлэн первой татчы вуоз, со ик басьтоз одӥг балл. Озьыен, одӥг, кык, куинь! Отын ву, эшъёс, отын ву! Из рук в руки кулэ, киысь кие сётъяны кулэ обратно. Вот так и надо. Эктӥды, нимтэктӥ, о. Кызьы татын ваньзэ одӥг букваен, пе? Буква Х. Давайте ӟечкылалом, сыӵе реакция. Учке ай. Уд кече вал? Пуны! Пуны! Шуом ӟечок, ӧз ке быгаты. Кин ке шуиз, куинь пол гинэ ӝутоз. Одӥг, кык, куинь, давай! Мар пе, гажано эшъёс, зэмзэ верано ке, о. Вариантъёсыз, Таня, кыӵе? Вера зол. Одӥг чебер. Чебер, правильно, одӥг кылыз. Яратыса ваньёслы, вань дуннелы. Мынам ӵош. Чепилем согем югыт шудыез, огъя шуды соин вамын. Так, и татчы али гур пала. Султэлэ соосыз, кин эктон куамынэ ветлылэмын, вообще сыӵе свой человек, свой чувак. Палаз али. Али та сцена вылын мон ӧтисько со нылашез, солэн нимыз Екатерина. И фамилия.